ইয়াত যে দিটকত নহয়, সপোনে দেখি আছো মানে। আচ্ছা, হয় নেকি? Maning pak mal dunam birak pare sambina mane. Kiba eta dekhisu no, mane mani ropak sambina kaparak. Hello friends, appíng kumríksudung ani video sobo, jihetu supak ngo Gogamukh Golden Jubilee Sumonimukh dolung so, jitu Golden Jubilee aín bírík party ko jega main stage asok video start dung, nolu kabe rupa, ake bake nolu background sém kabe amai rupa. Main jega puran takbo, horokké soging ngolukké YouTuber ajon, ajok bung kangkin jopé. Kumríksudung appíngém, ngo aminém Mohon Doley émtak, odokké ngo channel aminém Edut Doley Ao émtak, odokké bíroké subscriber ké ngomsin ajoko aya bilang, ngok video hing kabilang. So, bírok YouTube channel link dém description bo link dém laipé, odokké appíngé support bilangka, odokké bírok puno kista dun silok vlog video sém, odokké araso gaddi kapang ngolu Golden Jubilee okolang patidang. So, kapin kapin style ba kapin légapé ager gídang gerdang, odok bulu tarung runam ager takam dé sompurno pé nolu clear pé kinmonam légapé video bonaidung. So nolusin kalu toka, odokké supak arapé main ngolukké CM ba ngolukké dírbí kébang abu jikunu mane khetrot mane ngolukké guest hisape gín tani kídídém. Arato le tel kato kato le stage, main stage dé tele. Odokké arato beng gal kapore, odokké okko okko ngoluk Misilok traditional mane decoration kapin kapin style en. Aru okko okko mol matang nolum kapamna sesta, so nolusin katela duto de. Okay. Jitu supak arang lo ngolukké jitu mane decoration koila manam kídídém aru okko okko hojai anda apuri nolu léngkan sesta, so nolu katela duto. Arapé odokké bírok gaon do. So nolu okolokké kai guru na? Nolu okolokké gubom do? Eko student ne okkoni nolu? Student. So, thank you. De. Odokké baru ngo arap gapo odokké kango. So, supak jitu ngolukké arang lok mane appune okko decoration kangkano hojala mata odokké ngoluk Mising lok mane odbut odbut na bostung kídí arang dubom nadung, so bulum ngo kawe. So ngolukké Mising omé. Hi. Krishna. Oh. Hi, ngolukké Krishna bro bu, so odokké ngolukké Oinitom bro kapé. Tel camera rang kato. Bro bu, so pao ke purung de, main bong ke pulang tangai. Baru bím ngo kangkin ma gitu, bím ngo kangkin dak, bím ngo karnok channel kalu na, Oinitom noi. Kangkin ma kangkin yepé mai. Coba kangkin sita pun jadi kangkin yepé de, silo kolok ke. Odokké aru nolu video moto bone. Bonai la supak just gepengor. Bonai la dun, hei. So ngoi bonai hek mara so aju gigol kope. De, baideu. So, sir bulu okolokké gídung ne? Ngolu Naharbari. Gogamukh Naharbari. So, ajoko ngolukké sé jitu mane, sé Golden Jubilee patinam so ketang ko lukante jitu Gogamukh Sumoni dolung ne. So, ajoko ngoluk jitu mane Golden Jubilee patinam so ajoko duitang ko karon ko lukte ngoluk channel so. Aidak, silo Golden Jubilee ngolu tu ai. Ngolu modak dokké silo lakkong ko ríksu kídung. Aru lakkong ko ríksu kíla silo ngolu aipé mépodung. Aru Golden Jubilee patila to ngolu aru lekoda kabegi kom nahi ngolu mépang kumabong. Karon aru lekoda ngolu 50 bosor ko turang kumabong. Gotike silo ngolu kabela kunggu pé porung. Sé Gogamukh, Naharbari, Sumoni, ai, Edut, appíng lottara lo patidung. Gotike ai kangan pé katidung. Ngolu ina aipé aipé mépodak. Asin boki ngolu ina ayangém bidung. Aru noluk YouTube channel kídí nai. Appíngé kangkan pé sémpé yamporo pé gíyara. Lamtém bomna gípé lagi dagamna. Aipé kangkan pé asé lagdung ngolu. Ngoluk palor pora. Sir kolo pin sir. So, hamu pé ngolu kangkan pé ngoluk Mising dírbí sém. Culture sém, ami kangkul lamar bager sém gerbo. Gerbo to na. Okay, ngo ajo guri sir kapo bode. Thik ase. Thank you, sir. Sé kanam kídí sé ngolukké volunteer team kídí dé, odokké jitu mane bulu duty ro malgam takbo, supak len gam takbo, odokké jitu mane ngolukké police proshasone aru dek jati rokom ngolukké tanié kanggap dopé lata, odokké bulu ajoko background sém kanggo lukla ajoko léngkan dé émpé. So ajoko tatuna sesta buluk kolong ngo. Okolokké gídung kai nolu? Ngo Sisumukh Maskot. Sisumukh Maskot. Sisumukh Maskot. Kangkan pé duty to re. Okay. Jitu katoka ngolukké Adi Mising Birang, émdaggom so ngolukké Galong ukumala, katoka Adi Mising Galong ukumala kaikta, ajoko honbura mane hém duar mukuli idung, so rengmong kamapé odokké sé ngolukké Porin Kébang TMPK, MMK lokké dolong utang pura gíkumsula ngolukké ager gerbom na dubo, jitu gíkumsula odokké so. Nolu kamoye ngo sé katoka, Galong ukum aligla mata, odokké pura ngolukké okkom nalen, ekdom pura Galong ukum design anam clear pé kangkan mol mata, odokké imara bibong léngkan yiku so longokém kaluk, odokké nolu bai nolu okolokké gídung? Ngolu Mingmang Bodoti. Mingmang Bodoti. Bodoti. Acha, thik ase, kangkan bito de, di di de. Mini room dém kapola. Ei, ta mini room dé okolok gídang bulum ajjoko kangkin suboi. Ngolu gísala kagebo, odokké katoka ngolukké sé kangkano na tala mérong ukum na adana mata, odokké tala ta gísang gela kao, odokké tani kídém sin ngo kangkin suboya, Gogamukh tani né, okolok tani né. So, nolu sin kala dutoka. Odokké télé ngolukké angunum kap tela dung, so bulum agot pé kangkin subo. Hé katoka, éddíko kangkano pé ekdom dupak pandem pé hém katoka, Boro Mising né, Takri Mising né, bro. Katoka ekdom mane 1-2 din ba 4 din lagong mota émdakom gíng strong motang né heavy pé, odokké aru supak ngolukké okolok dedicate tani mane gídín bulum sir bulum ajjoko kangkin suboye, so sir nolu okolokké gídun né? Oh, Torajan tok. Torajan? Torajan. Noka sir? Nolbari. Nolbari, Uttor Nolbari. Ha? Uttor Nolbari eke ko. Uttor Nolbari. Acha, acha. Okkom tana aminé okko sir ké? Ngokkom Sri Logiram Pegu émta. Logiram Pegu. Acha, kapé idang so ngolukké, jitu Golden Jubilee sop gíla kapé mésudang? Ngolu aipé mépodu. Aipé mépodu. Karon sémpin, sémpé je ngolu Mising sé dungom na kinsumai. Silo kinsu. Silo kinsu. Kapa silo kíngkíng mépodu. Kíngkíng mépodu. Acha. Édílo píduna no? Oh, prai 12ta man, 9ta man bajat. 9ta. So, aidak baru dé, sir. Aidak. Sé aru katoka ngolukké so kangkano pé apiné mola ila doko. Sé katoka pérabé. Odokké sé kato mérama ekdom mane standard okkom na be, nai ngolukké ene Mising lok mane traditional aík okai, aík traditional dressing ba jikunu bostu kídém kangkanpé hojai kojala mongapta, odokké ale mini party ké bendung, so bulu okolokké gídín bulum kangkin suboye, so let's kagdo. Katoka éddíko mépopanam doyingén. So ngok party ngok luidung sé, ya team ko bulu okolokké gídun ajjoko bulum sin ngo kala kangkin suboye. Ya bulu okolokké gídun nolu? Ngolu Tingiri ya ngolu. Tingiri. Nolu? Ngolu Lagasu. Lagasu. So, oko oko jare nolu? Ngolu Patir. Patir. Ngo Mili, ngolu yan. Patir Mili. So, kapé idang ngolukké siddíko kangkanpé ngolukké Mising ei Golden Jubilee amin bírík sém kangkan orang ngolukké nolu ajjoko doying kolote. Kapé idang sob gíla feel? Delegate ma ngolu émpéi sé ngolu Naharbari okai lokké, mérong ukum sé, ngolu so méram gíka mélo. Méram gíka? Odokké siloka? Silo odokké sém si gebi émna ngolu kangkol gídung. Asinang mépol gídung. Asinang mépol gídung. Ukum ngolu dotgang dudak gom bapaggel gídung. Wah, Mising légang. Mising légang. So, thank you dé ya. Ngolu gal gíya tani ukum dém kapolai, jitu tani rung dudak tani ukum no, jitu odokké tani ukum sob ajjoko gala kalík polai odokké. Hok jitu tani ukum dém ngolu kindagbong, arungko lupénam dé okkoi dubo nai. So, hebo na, odokké jitu ngoluk Mising ukum na dulot daglot takam decoration dém kangkanopé ngolukké Mising réngam nokké kangkanpé agér gerbomna katoka édík kangkanpé katoka okkon. Aík luké lokké jeying koki mota iga jeying, odokké édíkore kapo nganpé mota odokké. So tani ukum song odokké jitu mane guest hisapé mane goglunam tani kídém so dumoipé, singer ba jitu mane ngolukké manggusunam tani garak so arem bulum bulu duboye, ei, bro. Ta gímén ta delegate team dé ngo kangkin suboye, odokké, bona ngoluk delegate team dé, odokké buluk amin o kídém, sir buluk, sir nohoi aru, eta ke gaon lor aru, amin o bido. Namaskar, ngok aminém Babatai émta, ngok dolung Muktiar. Acha, kapé idang so ngolukké jitu ain bírík siddíkore kangkanpé idung ngoluk Mising culture kídém siddíko mane lalen dung purna bostu solenam dung mane odok doying pino deha. Ok doying dém okodém ngolu biye nai. Kabegé dakbor appíng édík botta biduji. Kanol kalupé mulambe kaiye bík video so. Édík botta biduji. Hém first time édík bottaném ngolu kanggodung. Ngoluk TMPK lalenna, bottan nérelokké lalenna mokkai sém sil ngolu kanggodung hémpiné bottan. Niko aru sé paidé, sé ngolukké taiye, odokké ataiye, sé odokké ngolukké magbo, ene higo magbo aru, bhal lagise, to odokké aru ngolu léngkan mém deko bostung dung bulumíng ka, apurang kabomné sesta nolu katir gítoka kolopé. Sé moiye, dole, nangole ngolukké jitu Mising lok ngolukké kangkan kangkan aík bostu takam dé hojai émna mata odokké katoka, nangol, saloni, odokké piro, odokké sé odokké ngolukké konotia, odokké tel ngolukké gorulok muka jitu ngolukké gorulok am dopakana iling tel muka kídé odokké jitu hoi ngolukké hangbari ajoné deko pungilung, so kam toka odokké sé arang kídí sé ngolukké guyém ledung, guya jitu ngolukké niti niyom ba kusire painam ja appun lenam sé katoka nemu semu lopé odokké aru agol lopé katir gílai aru okko kom parik din nolu léngkan. So simké dumkorém katoka nolu léngkan ne simké dumkorém odokké katoka. Simké ipoka jaga arang ngolukké sé arang léngkan bro. Golden Jubilee gíla kapé idang? Golden Jubilee sok gíla aipé méporung silo dek. Taniyém kabegdung. Ganai lagidung. Ailang urung baru. So, émpé bona. Appíngé bona so. Sé bona, sampai dak urung rokta donam tínam kapidang? Donam tínam moja dak. So, bhai. Ega dinem. Ega dinem, wah, moja. Odokké kadoka, kom se kom 500-600 tangki kado. Tuko mane tinta color dok, sé katok, yakané, kamponé, líné. Tinta mane ngolukké Mising jitu mane jikunu Mising utsob hok ba yakané, kamponé, líné, tinta rong dém okolo idakom ngolukké bebohar iyé. Nolu katoka, full pandal kídíro idakom hin édém kabektíyé. So, aru édém ba kapo kapo no hojai na bostu télé ngolukké main stage agote dung. So, télé nolu kabo sesta silok vlog sa jok oinu gamdak, oinu doksi oinu gamdak, kapé oinu dam ami ngolu. Sa bostu use tak, odokké hoi speaker kilo ngolu ngo kangkan apa gigol oke lengkanye. So, agote ba nolu kala gilai kai, chalo. Ngolu sé Mising Youth Festival émna atko katoka ajoko cameraman bro lengkan doka, katoka Mising Youth Festival émna anna decoration selfie mariko jaga putakbo, odokké ngolu finally ríksuto ngolukké Jonai YouTube meetup ríksuto ako soye ríksurungku Cycle Rider bro mé. So, kapidun? Silo mane ngolu ইয়াত যে দিটকত নহয়, সপোনে দেখি আছো মানে। আচ্ছা, হয় নেকি? Pak mal dunam pirak pare, sémpiné mane. Kiba eta dekhisu no, mane mani ropak sémpiné kaparak. Lukin sumang, ai. Lukin sumarung mane. So, aru bíro ngonis pak, jitu mane decoration koila matak, bíro ngonis pak gíla lengkanye. Chalo. So, odokké, kato, Mising lok mane ektang mane dupang bostu, ai. So, sob, sob. So, acha bíro no, kapan nang sé mane sé jitu ngolu lukap gumuna ngolu tu football kheli lage. Mane football dém field dubo na. Football dém field dubo. Football dém field dubo na mane. Aru jitu mane sijju kore ngolu kapom bona ta, eta Mising émta. Aru kabo bole mane youth Mising Jubo Mahotsav mane de. Mising Jubo Mahotsav. Acha, Mising Youth Festival purmin. So, odokké, ada bo, odokké Cycle Rider bro ngo ríksuye supak. Dekho ngolukké lupos banam doying, ate mara. 5 দিন ধৰি, 4 দিন ধৰি ইয়াত থাকিম মানে। 4 din dhori ngolu ngoni ríksuka amne video motil duye aru ngolukké YouTube ajon theko guru odokké ngat gosro guru ai bro. So, banam kamang mane. Odokké supak talo dang bro sapo ba. So, odokké sé LED light ani ligla mata, odokké yumorok nolu decoration, yumorok ekta video ko ayo kunul kabi, odokké supak talo tapo ngo gísala kapo pa. Sé katoka, bajarung ko bai kangkana mota sé kato, okkom nale. Libi kunan option e kagama odokké kangkana mota, odokké yumorok light, LED light dok kima dorup dorom so nolum kamai ko, odokké jitu ta design sabo jitu no akone emke selfie mari laye ba video ko banai manai, sémupé kapo kangkan pa jitu mane dokoding kore mang, jitu mane angong upo, supak design, supak modern jug sok mane style ngom, mol mabida odokké katoka. Bala sin ere pabana, Mising Youth Festival odokké, so, aru next video ro hampiang dhamakayan ayeku, aru aine aine taniro balu pusuna ngolu content video molen niku, so, sila video sé, segobo, bye bye.